Chwng thangnai tabuk tano gas ni thapa sana bagwi. Diba khiring khiring tabuk 1:30 tamwi tong. Wow. 1:30 dang khabo. Ni. Oh, ko. Road o, common chomani road o. Tama ma, modo poti, tam poti. So, yang sak gas thapa selai lainai koro rogo. Mo chini kwcham, mo kwtal. Kama thangka sayung saichung. Thang tongo bana bini ukulok kwrwi saimaya. Iko ang mo paikha kainwi 150, 150. Ta jaga chwng bed cover kobong cover painai. Chwng birwkmani. Borok bangma nagila. Kersa phai khe tak thanda khe masa sini tungliya tei ko. Chwng hor kersa thanda khe ririkha. Agini kosto tenglakha. Tako chwng bag bazar o. Bazar habai khe hawkers ni paikha, tabuk khe chwng thanai Vishal o. Tabuk chwng thanai Vishal o. Koi kha tongo. Tabuk chwng thangnai Vishal o, thangwi tong. Iko manwi chini bag bazar ni bag. Oro ko amani manwi bed cover o. Tabuk khe Vishal hapsinai final chini. Manwi paijaknai jaga. Dama. Mo bwswk nala. 99. Nango ta kam. Omo dustbin se. Nai jama. Modo ta kaisa paran bagwi dorong bagwi. Paran bagwi. Twi nango. Tamo thepajaknai se muya, ekdom tei hai se nango. Tei bo nangya. Tei kwrwi kha ble ro. O bwkha abo, o abo da. Ee, abo no. Yang mon hai komo hwnkhe omo ta belai kotor. Omo khai chikon, omo khai. Omo da. Omo nanai kaisa kainwi, o ama sabni se omo manwi rok dajak dagan naithok gari. Oro kaisa tong. 349. Abo, abo naila chikon. Omo 349. Tong, ani tong charta paijak tongo. Oh, mas mangla khabla ha. Ano kaisa si. Bwswk abo. Nus nukliya. Ulta ka nai. Ulta nai. Ha, mokol chikon choka dori. Chosma sma. 199. 340. Pot, omo nangya phano. Nangya, si naro pot, a pot rong thamo tongnai kwrwi. Komo na sin. Kaisa. Thati ja rok da nai jama. Kwrwi kha se, omo kwrwi na nai, abo tei masa ni bagwi. Omo ba, same nana muchungo. Oh, nana muchungo. Ge charta nangnai blasa. Chikon aro chikon. Abo wnglak diba, norokni bagwi aro table o nokni table ni manwi jotto bising tabui kinaro toni ridi. Hinkhe nono bag riya da, ya bag bo nini cream trim. Abo kainwi mo kaina siri. Hindi chwng tak bill til khai thang se. Amo saichung twi tongo nwng bai himna sana ridi. Omo kaisa, kaina mani terajak kaisa, omo khe to kaham no. Omo rok bo kaham no. Ang ani bo kwbangma se tong phano. Wardrobe pailiya, ri rok tonna nang, hwnkhe oro dasinai. Belai jaga kesep. Hwnkhe tei hai kaisa nango, omo khe bwswk se. Omo 99, mono talangma sakha. Oro uansuk naigena. Masino mo kaisa. Oh, ikla ha kotor bo. Oh, chikon mangsi ama. Nari kaisa khe ama. Oro. 399. Kaisa mo. Tei chikon sok pai tikha ta age kotor tei. Yak se berke pailaini hino. Iko mo kaisa nanani tei hai. Oro kaisa rirkha. Omo rok khe khula abo. Mo ani o moni bagwi se khulani bagwi no charger rok aro ri sinai ta charge khai bai khe. Belai lata patang sokha. Omo khe kaisa se 100 ni pore. Nole naithok tokha. Borok bangmani building o ma chini manwi nai. Bill khaibai se teisa manwi nosto wngwi kok kwchak kogwi thang teisa mana phaikha. Chini manwi rok paibai khe chwng tak thangwi tong. Manwi mai songwi bo mai chai thanani sai thanai khe. Masala rok chwng chwng. Borok bango na ma bir pura. Buma jani phara thangkha. Aboni pore se iko. Kisa manwi problem wng kisa ma thangsa ba saka. Banner khe chini nogo yang nogo naising tongo manwi mai songnani. Mai songnai ma se banner kwrwi yang se nogo se chini yago se. Mane chwng change khaina phaima da. Naithok kha iko. Wow. Iko. গাড়ি রিক্সা নি 6.5 লাখ টাকা গাড়ির দাম। Iko tini khe chwng biryani khe chaphinai, oro khe mui. Ani logi ni borok ni song. Koloi nai gana kisa. Ba motom thain tongna. Okay. Oro khe chicken. Oh, mui musuk jora twi wngkha. Oro khe bini kolong rwnai. O mai hinkhe ready wngjak. Tabuk miya chwng biryani rok songbai khe, tamo huijak sa? Biryani rok songbai khe, chabai khe, ang tini khe next day, Sunday. Tini ang kwkwi songbai malainai tabuk. Bangma ko lebu rinani. Bari ni lebu no rinani kisa. Hwnkhe malaya bo balok kha, hwnkhe kwkwi phaipa se malaya ko. Bo phaimani already 1 week wngwi tongo. Tabuk thangsinai ang. Borok bai malainai. Ni ri, iko mutui. Bini Instagram ni ri no alka, naigena. Panu yako kan ko haida. Ish. Ani na talka, talka no de. Unsubscribe khen. Khai ridi. Boro, oro da touch ma khai. Oh. Wow, naithok kha. Oh, teisa khainai. Naithok kha. Bwswk nakha sa mami mo? Oh. Dai. Nagide bini ri tola o. Bithi paigena. Tamsa no naya no. Che, chayang. Puri rok. Gomo se paio, mami ni bohok sai tongo hwnwi. Bosok gudok rok songna rwng tongkha. Nwng tak tam tamo songwi cha, a jaga? Chakhwi twi rok se. Yes. Tam tam tongsa khamka. Sutui. Wow, nice. Mai chai thang sinai tang khe ang. Amo baino. Dur. Wow. Khamai saka bini gudo. Oh ma, nwng bwtwi, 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 abo bwtwi mamu songmo. No, wait. Kok samani. Nwng ta rosna tongsa swng bai. Gossips. Oh, bini gutok iko final wngwi thangkha. Nwng tei bwtwi ri kata. Thoknai khe. Nwng ma se baluk khna na? Yes. Great. Nwng tei twi muthung rwkha da? Oh. Yes, buji tong bwla. Ta san bagwi chui tongsa. Kumui rok. Kumui banta da, ni kumui banta. Kwtham. Ta san chini. Sana ini ni bala. Tini khe next day ang shoes thanai tongkha. Same place. Hwnkhe muskeno vlog wng senai. Hwnkhe ang ta kaisa vlog khai tongo do abo, like, balugwi tongkha. Like, chwng every day chwng tam talang chini school o ta maichu aboni phunuknai ang. Haiphano Monday to Friday wng glak abo. kisa changes wngo, tamni hwnkhe khe waisusu chwng talang maya wngo, waisusu timing ya wngwi phunuk maya wngthong, hwnkhe ang bagwi khaimaya. So norok abono bo naising tongdi, norok bai tei kaisa vlog malai sinai.